Apolisi nde akupitirizabe kusunga Prince Kapondana Mgaga ndipo akumukhaulitsa kumeneko. Anena kuti sakumupanga release sakumutulutsa kuyesetsatu nde kuti maloya ake kujijiri kuti mwina make amutulutse iyeyo, koma ayi ndithu apolisi akukana. Koti kupereka chigamulo mutulutse ena apolisi kukana, tilanga ameneyo tilanga. Kumakamba zoti ndezukhala motani. Of course dzuloso nakupatsana update yokhudzana ndakuti ndi mkulu ameneyo makamaka malingana ndi HRDC. Panonso ndabwera ndi nkhani yonena kuti Prince Kapondana Mgaga ndi zonena kuti akusungidwabe ndi polisi, ndipo apolisi akana kuti amutulutse. Nkhani linali yonena kuti Donovan Sulungwe ndi loya amene akuyimira Prince Kapondana Mgaga anapezeka zonena kuti anapita ku khoti kumeneko chakulumba dzuko wafika kumeneko ja ku khoti aliyayi ndofuna mupereke ejene mu stay order ndekuti basi muletse walanti jaime yomumangira Prince Kapondana Mgaga kuti iye asamangidwe iyayi. Ifo ndiona ngati aboma athamanga kwambiri kuzangobweresa basi kuti amange wamoti tinakala nakatotitana tonse tibwere zakambirane pa khoti pano tani ndi tifuna tiyambe kaye mwayimitsa zimene zoti zakambirane tonse apa kena kutione chitsogolo chake ziyenda motani. Jaji kumene kuja ndikuperekadi ndekuti stay order imene chete basi ndekuti aja Donovan Sulungwe kutenga ndekuti no stay order ija chigamulo chochokera ndekuti khoti kumeneko kukafika nacho ku area 30 ku polisi kumeneko basi akuti chigamulo ndichi Kapondana Mgaga akwena kuti mumutulutse malingana ndi chani ndi jaji ochokera ku Lumbadzi. Fans ya ku polisi kuja kumva kenakono ala apatu nkhani zimene akhuzidwa Kapondana Mgaga nzono zokhudza naso ndi kusokonezedwa kwacha kwa ndalama mufunikanso mupita ndekuti kuja ku fiscal police kumene kuja ku fiscal police I think ndi ku area 6 ku Lilongwe kumeneko. Polisi yomwe imayang'ana za milandu yokhudzana ndi zachuma apezeka zonena kuti basi loya udza kuthamanganso kafika kumene kuja kukasiyaso ndekuti zani uthengawo chigamulo ndichi akunena kuti mumasule iyeyo chani mumasule limene ndekuti linali dzulo limenelo apolisi aliyayi ifetu ndizonena kuti ameneyo sitikummasula iyayi. Zifukwa zake nzotani bwanji simufuna kumvera khoti aliyayi if khoti lake litino limene tilimverero tabwetsani chidocument kuchipanga chake chidocument chija chapezeka zonena kuti chikuonetsa ndekuti zima headline mwambamo kuti chidocument icho ndi chakulilongwe khoti la Lilongwe chani kulilongweko chidocument chikuonetsa choncho tete komano wasaina signature ndekuti ndi jaji wakuchani wakudowa kujeni kumene ndekuti kulumbadzi lumbadzi pa jaili kudowa ndi apa patizitsatira zilinofe. Inu simuli serious bwana, bwererani nacho chimenechi ife situchigwisa ntchito fa sitingachikhulupirire apa zikuoneka ngati madetail akusiyana. Of course apolisi kuzozona kuti yoyo timaiti typographic error kalembedwe kanapeze kuti mwina zongolemba naponyeza molembamo komano akuzoti chuchokera ndithu ku khoti yosanga ngolimba tema ukafika ku polisi ndabwera ndi utenga ochoka ku khoti ndetu akuona kuti ife sitikuvomera ameneyo kuti tikumusunga mpaka na tuone zikhala motani kutsogoloko. Nde Donovan Sulungwe atayimva nkhani dzala apatu nde pachema apa ndipena kuti zimene mupanga apolisi simupanga bwino yayi chifukwa chonena kuti timene atidzimvera chigamulo cha ku khoti kaya inuyo chikusangalatsani kaya sichikusangalatsani koma khoti lagamula zona kuti munthu akwenera ndekuti atulutsidwe ndipo inuyo kufika mama wa lero ndekuti chigamulo chapekedwa dzulotu kufika mama wa lero mpaka na simunamtulutse munthuyo basi chabwino koma apopo simukupanga bwino yayi pasakhale wina wake otani kaya mukuchikonda chigamulo kama sichikonda koma pasakhale wina wake amene azikhala mwamba pa lamulo sipano ajaji agamula tizimvera zigamulo za majaji. Basi tukenako kwafunsa kuti ndayimupangapo bwanji pene peza apolisi akana kuti Kapondana Mgaga yakhala kumufenyabe kumufenya mwina julata ndi zina zoterozo kaya nde mukufuna mupanga motani aunoti apa pamene zililimo ndizoti ngoni sizonotozani Kapondana Mgaga basi tithamangeso tikafika ku khoti kuja tikatengeso chidocument choyenera chomwe chidzionetsa ndekuti khoti lakudowa kulumbadzi kumene koko pamwamba apo ngati maheading ake zonse zake zikhala zikuonetsa choncho ndekuti akachisaineso kachikena akakachisaina ndekuti tibwera nachonso ndi chidindo cha tsiku la leroli ndakuthamanga kuti apange zimenezo
kwa kaponda mgaga uja wakhala ali m'manja mwa polisi. Right now sitinalandebe nkhani una kuti watulutsidwa zachidziwikire ndi kuti anakalibe m'manja mwa polisi. Mazuwa zinthu zimafunabe thamanga kuti mwina mwake zisayinidwe bwinobwino ku khoti kumakhala kuli bize ndi akalongosola zimenezo akuti amutulutsa mwina mwake ya mene motu ndimene zikuyendera. So pano zatsimikizika magayizi nkhani akunena kuti anammangiratu nkhani zokhuzana ndi Amaris Hotel, kugulidwa kwa Amaris Hotel. Ndalama zomwe zinasakazidwa pamene paja zikuoneka ngati akuti iye zikumukhudza kaponda mgagayi. Kuti zomukhudza bwanji sanafotokoza apolisi pamenepo, komano loyayi wafotokoza kuti nkhani zake ndi zimenezo, akutitu iyeyo akhudzidwa nawo pa nkhani za kugulidwa kwa Amaris Hotel, kugwiritsa ntchito ndalama za pension fund. Anthu opuma kuno ogwira ntchito mboma koma akufuna akazapuma azalandirepo kantonyo kawo, ndalama zake nkukhalatu zimenezo ndituli akuti anasokoneza. Kesi tikuyidziwa bwinobwino, Amaris Hotel saga tikuyidziwa mmene kuyendera. Timangofunika kukirabe zonena kuti no fanzi itapidwe ndithu, usangoti kaponda mgagekayi. Pali gulu lochuluka kwambiri, onse adzena ankayankhula zibwibwi amene aja adziwapo kena kake amene adzawa ankayankhula zibwibwi paka. Pali gulu lambiri kwa basi even awa ena ankana maso pomwepo atenga baibulo kulumbira sindinama koma kubwera nthawi yokumanama kena kunkwapa sosodindo akuti akhala othana ndi katangale kuno ku Malawi. For sake timafuna zimene zayo ukhale ndi integrity yabwino, ukhale munthu wakhalidwe labwino, osati munthu wabodza. Eti chimunthu chabodza chikakhalenso chothana ndi katangale kuno ku Malawi. Pepere pakisiti makhala serious guys. Nde osapepesa soyayi for sake kumene fazi ngati imeneyo sikuyenera zigwira ntchito m'maofesi amene amafunikira ndi kuti anthu oti akhale opanda banga muzochitika. Fazi yonseyi kuyenera ifufuzidwe. Anyways, let's just wait for the report. Ife tikufuna report lidza likatuluka limene lidza litatuluka ndi kuti tione kuti ndani akuyenera atapidwe fande chinthu chimene chachi sichinayendepo bwino tu pamene pacho. Ndalama zimene zija sizinayendetsedwe bwino. Musayikagule zinthuzo inu. Ifeyo amene timayang'ana za ndalama, ifenso ati Reserve Bank tikuona kuti sizikuyenda bwino, musagule chinthucho. Musachigule mwamva. Atasiyana amene awati bwanji tamangitsa teni kachigule. Muthamangitsa zichani? Chifukwa chani muthamangitsa chigula chinthu koma kuti musakachigule inu? Fanzi yonseyi kuyenera itapidwe pamenepo, ifotokoze bwinobwino, ikafotokoze munyolo ku polisi uko, osati kuti zipezeke kuti kupangidwanso spared. Tichifusobe umangokhala loti kaponda mgagayi ndi ammasule akuti walanti sizikuyenda bwino, zikukhala motani? Zija zitu zakumakhoti zijatu zonena kuti no basi loya akhoza kupita nkumakanena umakachallenge ano mawalanti ndekuti no zikalata zoti ammangire kaponda mgaga kumakazitchallenge iyayi apopo ndizoona kuti kuona ngati no simnazendetse zinthu zake zosamveka zomwe zimachitika kumene kuti ende mwakhala mukuziona zimezi. Akati tikasitcha kunyumba kwaje ku famu ya achichola banda kena kumukaona Jefferson wakati ngachiretso kucha kukhasula walantidza takati kumaona zinthu ngati zezi zikuchitika sikoyamba. So akusewerabe magemu ake omwe adza ndithu. So sadi nkhani yokhuzana ndi chilungamo simagwira kunoku ku Malawi ikafikatu zoti zikhudzana ndi anthu akuluakulu komanso anthu andale ndi anthu ena otchuka. Iyayi walandirako ndithu kagawo kake kachilango nanga sitizikambatu kusero kuja kumakhala tili kwazepatu kumekuja udzudzu kubandulepo nde iyayi wabandulidwako ndithu ndi udzudzu wakusero. Apolisi amene wanankakamira akunkakamirabe tiona amene zingakhalire. In case of anything just in take Malawi tizakhaso pano kukupatsani ma update amenewo akuti